ni mucungo ani bumungo bo onek viral kayo abo sabo chung no kebeng nai o party ro viral kayo dia Premlal Molcham keu do bokiriya Juri sas to kangkai ano eres kayo BJP bai chung alliance phano BJP di kok tu chung choli jai borok ya ta koktai bukuk so kini diman judi maya kangkai sorkar nangkai khuiri nai sorkar nangkai chung chelo hapne bagai ready tong ta koktai bukuk so jotto loko rok bai asuk layei malai layei kok salai nai hinei tini o pandani acuk phang Bolaram Visini Monitoring Committee Chairman Anita Kukna Hambai tai oro posted jara tipra motha no kebeng nani bagai chini dofaro no tongnai ro no chung srai tini o uthan sobani maddome chung sara tripura ni borono phunungan muchung takoktai bukukso chini wansuk mung chikon sabai chung rajnetik khaiya chini maharaj wansuk mani no bare bo boni bokte ta onrok khana chini besa butui rok chung thuyeibo kusung thangai o chini o hawo 184 jon raja bongshoni o ha o rajani chung bongshador rok kusung thangai tongnani bagai chung lorai songram khlai tong takoktai bukukso chung nukha o hawo 25 bosor lagator Bamfront sarkar khaipuro norokni o elaka nuajai halam para lamarok busukles nam jaka takoktai bukukso norong nugi tongkhana aboni karai imhai elaka rogo tui nungani bagai sap kerai ferang kaham chungya hinibo karen le tongo chung maik bai porjonto kok sane tabuk phono chung deprivation no tongo an bagai chung maharaj ni netritwe turuk chap srishti ribai Bidhan Sabha obo norok nukhana chini Onimesh Dev Burma nini Nondita Riang Dev Burma chini Poldangsu theke shuru khayai jara chini 13 jon MLA rok chini bagai norok ni bagai tui ni bagai lama ni bagai chiri khokmani bagai no tini o nuajai kambiwo 25 bosor Bamfront khaya o lama rok no tini oro side wall ongai tongmani norok no proman riman nai takoktai bukukso chung Bidhan Sabha 13 jon tongphano o 13 jon prai 1300 MLA hai kok samani bising tino tini para kami pressure manai government ni pressure manai chung tini truk chini tipra sarong no kisu na kisu khairin bagai chung sujuk mangka takoktai bukukso abo simi buya chung nukha noroni o kami rogo o bisi rogo Bamfront sarkar 25 bosor je rajnetik khaipuro rabar koita success ongka abo norong no jawab marinai takoktai bukukso chung 2021 o ADC Tripura motha sarkar sedang mani pore 21-22 23-24 prai 100% ni chung 70% rubber growers rok no beneficiary rewoi 70% agogri tlang thangka takoktai bukukso chung no kabang ma sejanai tongo chung siwo lorai songram khaini thangkangke chung anek kosto mannai chung kintu o kosto no kiriya Dhiren Babu no anek sejanai tongo Dhiren Babu naki elaka guriya Dhiren Babu naki borok ni pase tongya ang tini sanan muchung norok ni thani takoktai bukuksong khoroksa MDC ni onek jaga toro daily thangai o kamiwo borok bai malai nani asok borok bo sujug rimaiya kintu kabang machini chungno kebeng nani muchung nairok norok ni bukha sabai nani bagai chini image no kharap khainani bagai Maharaj bai drono sakak nani bagai kabang ma chini neta bisingo complain khai tong kintu arun chung sabdan ma tong nai takoktai bukukso chini buk phulai sanani muchungo tini o thana aksawa bachai sanani muchungo ani bumungo bo onek viral khayo abo sabo chung no kebeng nai o party rok viral khayo phia Premlal Molcham keu do bokiriya Juri sas to kangkai ano eres khayo 20 bosor jelo dathong kento ani sottoni phol norokni phol chung salsa chung success kai punung nai takoktai bukukso chung keu no bukiri tongya chung kirai rajnetik khaya an bagai norokni thani ano unorot tongnai takoktai bukukso chung BJP sarkar no chabri tongo kabang ma ADC o tabuk planning khai tongo an bagai
khot tini oro chini MDC Dhiren Babu ni norok ni khuk tei norok kaham khai khana di hinai norok na ani onurut tongnai ta khuk tei bu khuk song anbagi norok ta kiriri chung norok ni pase tongo norok ni loge chung tongnai Maharashtra ni loge chung tongnai Maharashtra bai chung sakaknani bagai onek rokom onek plan nai tongo ta khuk tei bu khuk song chung nukha BJP bai chung alliance phano BJP kok tui chung choli jai borok ya ta khuk tei bu khuk song kini demand judi maya khangkai dorkar nangkai thuiri nai dorkar nangkai chung jelo habnani bagai ready tongo ta khuk tei bu khuk song an bagai tipra matha nasong norom ta nukthong tipra matha BJP bai alliance khai khai hinai BJP je sama hai chung tongnai cherai ya ta khuk tei bu khuk song an bagai sabdan ma tongnai chini taibo biskango choba ma ongnai chung nugo deprivation chung no khaimani abo bebak norok ni thani hisab potro tongo ta khuk tei bu khuk song an bagai norok thani onorot tini ADC village committee nirbachon ongya amni bagai chini MLA borom gnang bol dangsu bidhan sabha wo bo je letter imani norok nudi nukha sari chung kintu bidhan sabha wo taun bagai election cholia hinai प्रस्ताव तिखलाई tongo chini MLA rok ta khuk tei bu khuk song mothanono panchayat chairman sanamnai panchayat member sanamoi lokoni hamkrai no taibo kabang khai tuboi develop khaideni bagai chinta khai chung than sama tongnai ta khuk tei bu khuk song an bagai norok dorjom tongdi chungbo dorjo tongo chungno jesuk phono buisa thong jesuk phono bengai thong abo ase jai krei kintu praman tong hangkai chini golti chini chaya praman tong hangkai फांसी फनोरी थों chung kiriwai tongya chini rajniti kepeleng hije wangsuk mani abo khlai no thangnai norok ni bagai chung khlai thangnai ta khuk tei bu khuk song abo no poitto chadi tai last digi bonane onurot thangnai phainai 31 tarikho duita jago kaisa meeting ongnai ekta Nepal tila ekta janthum kamyo ani onurot 47 ambasa